Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi wa alin nabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita kembali bisa berhadir di masjid ini, sama-sama kita menjalankan kewajiban kita sebagai seorang hamba Allah, sembahyang maghrib berjamaah, lalu kita rangkai dengan taklim kita sampai salat Isya. Mudah-mudahan apa yang kita amalkan pada hari ini khususnya dan semua seluruh amal ibadah kita semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadi sababiah turunnya rahmat dan barokah dan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Salawat dan salam kita haturkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabat kerabat, pengikut dan pecinta sunnah beliau ila akhir zaman. Dahan kelak pada waktunya kita mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharaini, amin. Halaman 23, baris pertengahan, yaitu alimum bi kulli syai. Ini dari bait nazam, wa qaimun ghani wa wahidun wa hayy qadir muridun alimun bi kulli syai, sami'unil basir wal mutakallimu, lahu sifatun sab'atun tantazimu. Nah, ini ada qadir, muridun, alimun. Nah, alimun bi kulli syai. Allah Ta'ala bersifat dengan ilmu, yaitu mengetahui. Dapat aja lah. Yaitu mengetahui dengan segala sesuatu. Artinya, dengan sifat ini ia mengetahui segala-galanya, baik yang besar ataupun yang kecil, baik yang nampak ataupun yang tersembunyi, baik yang banyak ataupun yang sedikit, semuanya diketahui olehnya. Nah, ini sifat alimnya Allah. Maka mustahil, kada masuk di akal orang yang sehat memikirakan, mentafakuri, mustahil kalau Allah itu bersifat dengan jahil, artinya tidak mengetahui, mustahil. Dalilnya secara nakli, yaitu firman Allah Ta'ala, "Innallaha bikulli syai'in alim." Artinya, sesungguhnya Allah Ta'ala mengetahui dengan segala sesuatu. Nah, itu dalil Qur'annya. Amun sudah ada dalil Qur'annya nih, handak membantah kaya apa kita? Ya lah, firman Allah. Nah, tinggal dalil akalnya aja lagi kita nah harus tafakur. Adapun dalilnya secara akal, yaitu bahwa Allah Ta'ala tidaklah menciptakan sesuatu kecuali Ia telah mengetahui dengan sesuatu itu. Maka segala makhluk yang Ia ciptakan ini merupakan dalil bahwa Allah Ta'ala bersifat dengan ilmu. Allah Ta'ala berfirman, "Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir." Artinya, ketahuilah, pasti mengetahui orang yang menciptakan, dan Ia maha lemah lembut dan maha mengetahui. Nah, itu yang tertulis dalam kitab ini. Nah, lalu keterangannya. Nah, jadi Allah itu bersifat ilmu, artinya tahu atau mengetahui. Maka mustahil Allah bersifat jahil. Lalawanannya ilmu. Ilmu itu tahu, jahil ni bodoh. Nah, maka akal kita kada menerima. Kenapa kada menerima? Buktinya ulahan sidin ada. Sidin maulah langit, maulah bumi, maulah lautan, maulah hutan, maulah binatang, maulah manusia. Itu tentunya pertama kita semalam sudah belajar, yaitu irodat, kahandak sidin. Maulah langit bumi ini kahandak sidin. Nah, yang kedua, sidin bakahandak ini terjadi kenapa? Karena sidin bersifat kodrat, kuasa sidin. Nah, kalau orangnya berkehendak, lalu orangnya bersifat kodrat, artinya mampu dan kuasa. Nah, kada mungkin dua ini aja bisa terjadi mun kadada ilmunya sidin. Nah, jadi kehendak aja tanpa kudrat kada kawa jua. Nah, kehendak lawan kodrat jua kada kawa jua amun sidin kada alim, amun sidin kada bersifat ilmu. Nah, maka terjadinya sesuatu, apa sesuatu? Ya, selain daripada Allah nih sesuatu. Alam nih nah sesuatu. Nah, terjadinya alam nih ini nampak di situ ada tiga sifat sidin yang nampak. Satu, karena alam ada ini karena dikehendaki. Dua, karena sidin itu kuasa, sudah berkehendak kuasa pulang. Nah, habis itu ilmunya ada, maka jadilah alam semesta ini. Nah, maka seketika kita melihat alam, nampak di sana sifat ilmunya Allah. Nang indah, nang elok, nang ganal, nang halus, nang tersembunyi, semuaan dalam ilmunya Allah. Maka akal kada menerima amun Allah bersifat jahil. Buktinya kawa beuulah. Nah, kada menerima kita mun jahil tuh. Kan? Melihat rumah mewah, megah sampai lantai 3, lantai 4, lantai 5, mewah banar. Nah, kita melihat rumah bagus, rumah mewah tuh nah, maka yang nampak di situ adalah ilmunya Allah, kudratnya Allah, irodatnya Allah. Makhluk pang, tukang kada kawa baapa-apa. Tukang ni makhluk, makhluk ni lemah. Kenapa lemah? Karena kawanya dikawaakan. Kan, Allah. Amunnya adanya diadaakan, kawanya dikawaakan, inya punya sesuatu diberi Allah jua. Nah, berarti pada hakikatnya datang dari Allah jua. Maka melihat sesuatu di dunia ini yang kita heran, kagum, kagumlah lawan Allah yang mempunyai ilmu. Nah, nampak di makhluk-makhluk nih melihat. Nah, itu alasan pertama. Nah, alasan secara dalil akal bahwasanya Allah kada mungkin jahil. Kenapa? Ulahannya nampak. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, akal kita juga memikirakan, betafakur. Kenapa? Ternyata Allah itu bila maulah sesuatu, mau menciptakan alam ini dengan ilmunya Allah, dengan kodratnya Allah, dengan irodatnya Allah, bukan hanya menciptakan aja ternyata. Allah pelihara ciptaannya per detik setiap saat. Per detik. Maka kada mungkin akal kita kada menerima amun nang tukang ulah, nang memelihara, orangnya jahil. Maka inya meulahnya, inya memeliharanya. Akal kada masuk. Pasti orangnya pintar, pasti orangnya alim, pasti orangnya berilmu. Coba mohon maaf kita nih mun kada dipelihara Allah. Jangan kita nah, pusat galaksi, peredaran galaksi. Ayo. Matahari mengelilingi bumi, bulan mengelilingi terus, semuaan yang ada pusat galaksi satu detik dilepas oleh Allah, hancur lebur, tabrakan berataan sudah. Itu ulahan Allah dan dipelihara oleh Allah. Kada usah jauh-jauh nih nah, ulun nih nah. Sedetik kada dipelihara oleh Allah, sudah kada dapat rahmat Allah. Sedetik kada dipelihara Allah, kada kawa lagi bapandir, kada kawa lagi duduk di sini. Berataan diulah Allah dengan ilmunya Allah, lalu dipelihara setiap saat sampai waktu tiba janji dan ajalnya. Nah, itu sifat ilmu Allah tuh itu. Maka ketika kita melihat sesuatu, ingat, kada lain, ya. Ada ai orangnya, sifat wujud semalam, ada ai orangnya. Nah, lalu qidam, baiknya pian. Nah, ya Allah, baiknya kita ini ditolongi terus, handak berdiri, handak melangkah, handak berabah, handak bepandir, handak bekijip, handak makan, handak bekamih, handak berak, ditolongi Allah terus. Baiknya pian nampak terus. Hari-hari melihat kebaikan Allah. Nah, hari-hari melihat ilmunya Allah. Nah, di situ kita. Itulah maka akal ni menolak amun Allah itu kada bersifat ilmu. Mustahil Allah itu orangnya jahil. Karena nampak sudah perbuatan sidin, semua dalam pengetahuan sidin dan dalam pemeliharaan sidin. Kita pang makhluk pang lemah, daif. Bahkan ujar Allah, kita ni ilmu orang mulai Nabi Adam sampai akhir zaman kena, nang intelek-intelek, nang kasap-kasap, nang harat-harat, hebat-hebat ilmunya orang sedunia ini dikumpulakan. Ujar Allah, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Tidaklah aku memberi kalian ilmu kecuali sedikit aja. Apa ibaratnya ilmu kita ni sedikit, ilmu alam dunia dikumpulakan nang pintar-pintar, nang hafal Quran, hafal hadis, hafal, hafal, hafal semua ni dikumpulakan jadi satu, ibarat jarum dicalup di lautan, ketika diangkat, yang basah di jarum tu nah ilmu orang seduniaan, nang tertinggal lautan itulah ilmunya Allah. Kan kada ada seujung kuku kita. Ah, kada ada. Handak basombong-sombong. Ha, kada paham lawan Tuhan ngarannya. Ha, nah sombong nih. Kada paham, kada memahami Tuhan, kada belajaran. Nah, itu kita. Fir'aun, kaya apa Fir'aun? Fir'aun ini kan mengaku Tuhan sampai diplo apa, promamirkan ya kalau jar orang, sampai "Ana rabbukumul a'la," ujar Fir'aun. "Aku ni Tuhan kalian yang maha tinggi," ujarnya. Iblis sakit hati, "Umai haratnya Fir'aun," jar. "Aku ja nang kawa merubah wujud, kawa melipat bumi sekejap mata bisa di ujung dunia, sekejap mata bisa di ujung dunia. Handak apa aja aku kawa maulah," jar jin ni. "Aku handak berubah wujud sehari 1000 kali kawa. Kan? Handak maulah orang garing, ku ganggu garing, handak orang sembuh, sembuh, kawa, tapi aku kada wani mangaku Tuhan." Jadi secara tingkatan dosa nih Fir'aun lawan Iblis nih ganal Fir'aun. Kenapa? Mengaku Tuhan. Tapi durasi maksiatnya telawas Iblis. Nah, ini telawas Iblis. Sampai hari kiamat soalnya kejahatan Iblis. Fir'aun mati sudah. Tapi inya kejahatannya, tingkatannya tuh ganal Fir'aun. Nya mengaku Tuhan tadi pang. Iya ja Iblis, ku coba pang mun dasar-dasar harat Fir'aun ni ku datangi ja. Didatangi ke rumah Fir'aun, dikatok lawangnya. Tok, tok, tok. Tok, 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 kada menjawab. Sekalinya tiga kali tok, tok, tok. "Siapa di luar?" jar. Nah, dasar bungul jua Fir'aun ni. Nyata di balik pintu aja kada tahu. Ya, nah. Mengaku Tuhan, di balik pintu nang kaya ini kada tahu. Seorang di sini aja. Jakanya nya hebat, "Iblis kah ikam?" Nah, tahu. Itu mengaku Tuhan. Nah, jadi ilmu kita, ilmu makhluk, ilmu iblis, ilmu malaikat, ilmu nabi, ilmu semunyaan tuh nah dikumpulakan. Kada ada seperberapanya dibanding ilmunya Allah. Lima perkara jar Nabi yang kita kada tahu, cuman mampu mengira-ngira aja. Lima perkara. "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada, wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut," ujar Allah. Ikam kada tahu, jar Tuhan, apa yang terjadi pada dirimu besok hari. Satu kan, kita ni kada tahu besok ni nah pacang beapa, walaupun rencana sudah, tapi belum tentu tadi terjadi. Makanya menurut disiplin ilmu tasawuf, kalau kita ngomong, "Aku esok handak ke pasar," umpamanya, itu haram amun kada diputingi belakangnya, "Insya Allah." Aku esok handak Bulik kampung jar. Kada boleh kita mun itu aja. Harus di, insya Allah, bihaulihi wa quwwatih. Nah, sempurnanya kaya itu. Dengan kehendak Allah, dengan pertolongan Allah dan kekuatan Allah, esok insya Allah ke kampung umpamanya. Nah, boleh, hanyar boleh. Jangan aku esok handak ke pasar, aku esok handak maulah ini, aku esok handak begawi dan sebagainya. Kada boleh itu orang tasawuf. Harusnya insya Allah. Cuman bepandir insya Allah ini kita maukur jua. Amun pacang kita kada kawa turun, jangan insya Allah, insya Allah jua. Esok lah saruan lah, insya Allah. Padahal di hati, jangan harap aku turun ja. Nah, bedosa itu ngarannya. Mun handak insya Allah ni 85% lah, 90% kawa turun sudah. Ayo ja insya Allah. Ini nyata-nyata sorang esok handak tulak saruan, saruan lah jar. Padahal aku esok handak ke kampung ja, aku handak ke Barabai ja umpamanya. Disaru, insya Allah. Nah, itu sudah nyata munafik tu ngarannya. Soalnya sorang nyata sudah kada handak menulaki karena sorang handak acara lain. Maka jangan sembarangan insya Allah. Satu, jangan ditinggal insya Allah, cuman mengucap insya Allah, ya dipertimbangkan dahulu supaya orang kada kecewa. Nah, kaya ini banyak, Ustadz hari ini pengajian lah, insya Allah. Karena apa? Asa longgar, kada ada rencana, jadwal-jadwal di lain kada ada, insya Allah hewan nih. Artinya kalau sudah wani insya Allah nih, terjadi dan kadanya terserah Allah. Tapi ikhtiar kita sudah. Nah, itu. Itu sudah. Makanya satu, wa ma tadri nafsum madza taksibu ghoda. Esok kamu tidak tahu apa yang akan terjadi pada dirimu, ujar Allah. Nah, yang kedua, wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Ikam ni matinya kena di mana kada tahu jua. Mati di rumah sakit kah, mati di Palangka kah, mati di Banjar kah, mati di Jawa kah, mati di Jakarta, kada tahu. Itu Quran sudah. Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Amun luang kita, kawa kita merencanaakan. Aku di anu ja, Alkah Amuntai ja. Nah, Alkah Kandangan umpamanya, Alkah-Alkah sudah dipersiapkan. Kaya guru nang di anu Bangaris siapa? Guru Muhtar yang lalu kan sudah diulah sidin. Kan. Jadi di situ akhirnya dikubur sidin. Tapi matinya no kita kada tahu. Kita nih mati di mana, perhatan apa? Perhatan ibadah kah, perhatan maksiat kah, waktu di pasar kah, waktu di kantor kah? Kita kada tahu. Nah, punya aku kena nak kaya mun anu kada usah dibawa ke rumah sakit, mati di rumah aja. Nah, sekalinya, wah kada kawa ini kada di rumah sakit, pina parah banar, ayo dibawa ke rumah sakit. Sekalinya mati di rumah sakit. Karena Allah yang tahu. Dua sudah nah. Yang ketiga, kita nih yang kada tahu yang terjadi di dalam janin, di dalam rahim seorang ibu. Nah, apakah ini kena di dalam rahim ini lahir ini laki-laki atau perempuan, walaupun di USG kadang-kadang luput jua. Nah, anak ulun tuh semalam ujarnya bebinian, sekalinya lakian keduanya, mau lakian tarus keduanya. Nah, lalu apa yang dipastikan Allah oleh bayi yang dalam rahim ini pun kada tahu. Pacang jadi orang alim, pacang jadi presiden, pacang jadi pejabat, pacang jadi orang pedagang sukses, pacang jadi orang nang beiman, nah orang nang kada beiman, pacang murtad, kada tahu kita. Nah, kada kawa kita. Jadi cuma ikhtiar aja. Kena lahir diajani, dikamati, kan? Diberi makan yang halal, diberi nama yang baik-baik, lalu disekolahkan yang islami dan sebagainya. Itu ikhtiar kita. Kena jadi apa kita kada tahu. Apalagi masih dalam kandungan. Allah aja yang tahu. Nah, lalu apalagi yang kita kada tahu, masalah musim ini nah kada kawa ditebak pasti. Pina hujan kah esok nih, kada kah? Nah, bisanya cuman ramalan aja, perkiraan cuaca. Nah, melihat di HP Palangkaraya hujan ja, berapa hari semalam tuh ada mendung Palangkaraya hujan, hujan apa sudah nang karing ini sudah. Kada kawa kita memastikan, itu kiraan aja. Nah. Yang terakhir, matas sa'ah, kapan hari kiamat, kadada yang tahunya. Pokoknya pian jangan percaya. Amun ada orang jangan kena 2030 ja. Sudah dalam genggaman, aku mendengar habar telepon malaikat ja. 2030 handak kiamat ujarnya. Ada jua macam-macam di Indonesia orang betelepon malaikat ada jua sudah. Nang menelpon Tuhan semalam hari raya ada. Nang menelpon malaikat sana Mbah Gupron tuh ada jua. Nah, sudah nan. Itu pian bukan hanya jangan percaya, wajib kada percaya amun ada orang madahakan kiamat itu tanggal ini, tahun ini, hari ini, wajib kada percaya. Bukan kada percaya, wajib malahan. Bila percaya, gugur keimanan kita lawan Allah yang bersifat ilmu. Karena yang mengetahui cuman Allah. Jangan dipercaya lagi pandir manusia nih itu. Nah, karena hari kiamat itu urusan Allah, yang tahu ilmunya Allah. Cuman kan alamatnya kaya itu ja, perkiraan alamatnya bebinian kaya lalakian sudah banyak, ya lah. Nah, lalakian kaya bebinian sudah banyak, itu alamatnya aja. Nang orang maksiat terang-terangan sudah banyak, itu tanda sudah. Kaina akhir zaman lagi, nang parak banar lawan kiamat lagi, bemaksiat tuh di pinggir jalan tuh orang kada wani memarahi, kada wani menyuruh jauh, kada, cuman minggir-minggir sedikit pang, mun handak anu, kada, jangan di tengah jalan, kaya itu ja. Kena tuh nah beragapan asik kaya nang turis-turis gitu, kena akhir zaman kaya itu. Diterangkan tuh sudah dalam kitab. Minggir-minggir sedikit, kena mun handak beragap situ, ada petunggangan di situ aja, nah, jangan di sini, jangan. Kenapa? Berjalan 100 meter, oh itu kah lalakian sama lalakian, kena bebinian sama binian, kaya itu kena akhir zaman. Jadi, tapi itu cuman tanda jua. Nang pasnya kapan kada tahu. Nah, cuman dipadahakan kiamat itu hari Jumat subuh. Jadi kisahnya itu kena orang tuh nang biasa sembahyang sebelum subuh sudah bangun, kada tapi takajut mun inya mengalami itu. Bah, kiamat jua ai, matahari terbit dari barat. Nah, kapan subuhnya nih? Timbul dari sana mencungul matahari. Sudah 24 jam waktunya subuh, mencungul di sana. Nah, iya nih. Nah, itu. Cuman Jumat yang mana kita kada tahu. Nah, yang kedua, bulannya bulan Muharram kiamatnya itu. Jadi bulan Muharram hari Jumat. Tanggal 10 jua ujarnya. Cuman Muharramnya ni nang mana? Nah, Muharram tahun kapan tuh kada tahu. Nah, kita ada membaca dalam kitab Tanbihul Ghafilin itu. Jadi Jumat itu bulannya Muharram, tanggalnya 10, harinya Jumat. Cuman tahun kapan nang Muharram nang kapan kita kada tahu. Nah, jadi itu keterbatasan kita yang kada tahu, termasuk lima macam tadi. Nah, lalu karena kita kada tahu, terbatas ilmu kita, tugas kita di alam semesta ini, karena yang alim cuman Allah, nah, yang mengetahui yang zohir, yang batin, yang halus, tersimpan dan tersembunyi, nyata dan tidak nyata, semuanya hanya Allah. Nah, kita di dunia ini seakan-akan, nah, karena yang membimbing kita Allah, nang menyuruh dan menghidupkan kita Allah, di alamnya Allah, nah, diulah Allah, dididik Allah, dipelihara Allah, diberi rizki Allah, di alamnya Allah, atapnya langit, bawahnya bumi, seakan-akan, nih, seakan-akan kita umpat baandah di rumah Allah. Kayak orang ini umpat di rumah orang. Maka adab kita nih, nah, sebagai orang yang numpang di rumah Allah, nah, maka kita harus punya adab tiga. Nah, adab kita nih, kayak kita nih handak numpang nginap di wadah dingsanak. Kayak apa supaya, karena Allah menugaskan kita nih untuk ibadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Disediai rumah. Rumahnya ya tanah nih, tanah nih ampun Allah, langit ampun Allah. Ya kada ja, aku nukar semalam dua kapling ja, tanah Allah dari mana ja. Nukar dua kapling nang maulah siapa? Ayo, maulah rumah di situ. Jadi garis besarnya tanah Allah, langitnya Allah, banyunya Allah, oksigennya Allah, anginnya Allah, barasnya Allah, iwaknya Allah, semuaan sayuran ampun Allah, kita disediai. Cuman syaratnya jar sidin, ikam beribadah. Nah, maka kita nih numpang di rumah Allah, adab yang harus berlaku, kita disuruh beribadah. Makanya satu akhlak kita nih nang numpang di rumah Allah nih napa? Beribadahlah serajin-rajinnya, tapi dengan cukup diketahui Allah. Itu syaratnya. Karena numpang wadah orang, ya Allah. Numpang di wadah orang, kuler-kuler banar, guring ja gawian, makan, guring, makan, guring. Bah, nang ampun rumah melihat bilang, heh, ya Allah, nang ampun rumah bangun sebelum subuh, padahal habis sembahyang subuh, bemasak, inya masih belingkur, kan. Bangun-bangun, makan, ujarnya. Mandi, kena berabah-rabah pulang, muar nang melihat nini ampun rumah nih. Nah, Tuhan kaya itu. Uman orang nih jah. Hidup kuhidupakan, rezeki kusediaakan, bini kucariakan bini, sudah kubiniakan, bisi anak macam-macam. Kulir banar beibadah nah ini. Kan gawian nang kaya itu. Nah, kaya itu jua kita. Tapi syaratnya beibadah tadi cukup diketahui Allah. Kaya itu jua kita umpat urang, kada usah kita nang, aku tadi tahulah ka, aku nang besesapu, aku nang bemasak, betapas aku jua, kena melap lantai aku jua tadi. Kada usah gin bepadah lawan ampun rumah. Ya tahu ya bersih umah bagusnya, sudah tahu. Tapi nang ampun rumah tanggung jawab. Ih, kalau ikam walaupun yang kaya itu, tapi makan aku, jar sidin. Kamar aku jua, tilam aku, AC-nya aku, ikam menukar pentol, kusediakan duit, makan sudah duit. Kada usah ikam bekisah nang begawi. Nah, jadi artinya ibadah seikhlas-ikhlasnya jangan bekisah lawan orang lain. Cukup diketahui Allah. Itu akhlak orang nang umpat Allah bahasanya di rumah Allah. Nah, satu dulu. Yang kedua, akhlaknya adalah kita disuruh kaya apa supaya ibadah kita ini sah, kaya apa supaya ibadah kita ini diterima di sisi Allah. Garis miringnya disuruh menuntut ilmu yang fardu ain. Nah, supaya ibadah kita nang karena Allah kada pandir lawan orang tadi supaya sah. Habis supaya sah, supaya diterima. Napa ilmu yang dituntut? Satu, ilmu fikih, supaya kita nih syarat rukunnya tahu. Nah, itu fardu ain. Kada mau kita sembahyang, oh, umpatan aja. Orang Allahu Akbar, Allahu Akbar jua. Apa tadi bacaannya Allahu Akbar, artinya kada tahu jua. Yang penting orang Allah, Allah jua. Nah, kada kawa agama nang itu tuh. Nah, maka wajib belajar. Setelah cukup syarat rukunnya, sembahyang, kaya apa zakat, kaya apa kita mengeluarkan zakatnya, haulnya berapa, ini sebagainya, tahu sudah cara berdagang kaya apa, tahu itu ilmu fikihnya. Lalu supaya sudah sah syarat rukun, supaya diterima kaya apa? Apa pelajarannya? Belajar ilmu tauhid dan tasawuf. Nah, kan ini sudah sah aja, tapi hati kelayau. Nah, ini urusan ilmu tasawuf nih, memberesihi supaya jangan ada ria, janya. Ya, kadang-kadang kita nih kada terasa penyakit ria nih. Cuman ulun memberi tanda dua ria nih, nang paling mudah dilihati tanda orang nih ria. Napa? Bila di masjid pina rajin menggawi ibadah, di rumah koler, nah itu ria tuh. Itu ria tuh. Di rumah sembahyang duha dua rakaat sudah. Maka masjid ada zikir apa kata imbah sudah assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum, melihat, oh ada kawan berdiri pulang, Allahu Akbar. Nah, ini tandanya orang, tanda orang ria nih ini. Di rumah kada suah menggawi nang ibadah qobliyah ba'diyah kada suah. Begitu ke masjid, wah, sebelum juhur ampat rakaat, habis juhur ampat rakaat di rumah, mana menggawi qobliyah ba'diyah langsung sembahyang juhur. Nah, itu tanda jua orang ria. Nah, supaya kita nih terhindar dari sifat yang kaya itu, untuk itu kan menghilangkan, menghancurkan pahala ibadah. Sudah sah pang sembahyangnya, tapi kada berpahala. Kenapa? Karena ada penyakit hati. Sum'ah, ujub, ria, takabur, hasad, macam-macam semalam kalau nang kita belajar Bidayatul Hidayah tuh. Nah, ada sudah tuh. Nah, itu nang kita wajib pelajari. Nah, lalu nang tujuannya ibadah itu adalah Allah, itulah tauhid. Nah, nang kita baca ini. Kita belajar tauhid nih. Nah, itu yang kedua, akhlak kita umpat baandah di rumah orang. Supaya nang ampun rumah senang, jadi dirahmati, semakin diberkahi oleh Allah. Nya sesuai dengan apa yang di hak-hak Allah kita jalankan, hak nang ampun rumah. Nah, yang ketiga, kita merasa takutan tasalah lawan ampun rumah. Artinya napa? Hati-hati, yaitulah bersifat wara ngarannya. Hati-hati banar handak makan, paranya ini nih dari mana nih, betakon dulu nah, jangan ada duit-duit siapa nih ini nih, takutan tasalah. Kan. Kalau kena ambil-ambil sekalinya duit orang, kan. Ini namanya wara' ti menjaga, jangankan yang haram, yang subhat aja dijaga. Ngaran umpat orang nih jangan tapi becakah-cakah, orang ampun rumah lebih tahu. Nah, jadi takutan tesalah tadi. Nah, lalu tawadu orangnya, takutan tesalah pang. Nah, kada wani orangnya nah handak wani-wani di rumah itu. Kenapa? Umpat orang. Nah, kita ini sekarang ini umpat orang. Bila bagus waktu umpat orang nah itu handak bulik kita disayangi lawan nang ampun rumah nih. Ma ai, aku ridho banar sebujurannya ikam nih diam di sini, ridho banar. Ayo ja ikam ku antar nah, mau handak bulik sampai ke antar dalam keadaan ridho dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah panggilan ketika mati. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, ayo. Ayyatuhal mutmainnah, wahai jiwa yang tenang. Irji'i ila rabbiki, kembalilah engkau kepada Tuhanmu. Fadkhuli fi ibadi, masuklah ke dalam hamba-hambaku. Karena waktu menghamba tadi sudah pas aturannya menurut agama sudah. Maka oleh Allah, masuklah engkau ke dalam hamba-hambaku. Nah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati, dan masuklah ke dalam surgaku. Ayo. Itu makanya penting banar kita nih belajar. Nah, mun sudah tuha-tuha nih kapan dilajari? Kayak apa supaya ibadah sah? Kayak apa supaya ibadah kita diterima, diridhoi Allah? Kada usah belajar nang macam-macam kuntau napa-napa sudah. Nah, sudah tuha napa, bejalan aja sudah miring-miring, ada apa kuntau. Kena jurus sekali aja rabah ya lah. Belajar nang itu pang, membersihi hati, itu yang belajari. Nah, orang nih soalnya mohon maaf. Oh, Isa kah? Kelas SD umur 7 tahun waktunya belajar. Umur 14 tahun mulai mengerti, agak setengah dewasa. 21 tahun jenjangnya pelajaran mulai memuncak. 21 tahun. Mun kawa tujuh lagi kan tujuh, tujuh, 7 tahun, 14 tahun, 21 tahun, 28 tahun kan. Amun sudah 21 tahun jenjang pendidikannya memuncak sampai mun kawa umur 28 tahun, nya tambah 7 tahun lagi, mun kawa sudah bakaluarga. Nah, mun kawa tuh rencana tuh nang bagus kayak itu, cuman Allah yang memastikan. Nah, 28 tahun tambah 7, 30 kah? 30 berapa? 32 kah? Nah, 28 tahun tambah 7, 35 tahun. 35 tahun tuh mun kawa lah sudah beisi usaha yang mapan. 35 tahun nih. Tambah 7 kan. Tambah 7 tahun lagi 42 sudah pian. Mun pian tuh ndak dasar ditakdirakan sugih, 40 tahun itu nampak rezeki pian terus naik terus. Makanya mun sudah 42 tahun usaha mulai awal umur 28 tahun, 35 tahun udah usaha terus sampai 42 tahun, pina kaya itu aja usaha. Ya Allah. Jangan beralih-alih lagi sudah. Nah, ini ulah ini sudah luput, usaha ini luput sampai 42 sampai 45 tahun, jangan lagi berubah usaha, ngitu pang sudah. Ini, apalagi umpamanya aku sudah 45 tahun, 50 tahun hendak merantau ke Malaysia, ah kada usah. Kada cukup lagi itu sudah waktunya sanja hendak mulai beribadah sudah. Nah, itu jar guru ulun bahari itu. Ini 20, umur 45 tahun ya, ada transmigrasi lokal aja, transmigrasi, aduh kada kawa lagi mencangkul kena sudah. Mulai sudah ada cukup umur. Ya ulun orang menawari di itu Victoria masuk ke dalam tuh nah. Pian handak tanah berapa? Ulun senang mun pian maambilnya, asal diulahi masjid, lebihnya handak pian ulah apa kah di sana? Jarnya, ya ulun mengurus nang ini aja umur sudah 40, 53 tahun sudah nih. Umur ini sudah 53 tahun, amun 7 tahun lagi sudah 60. 60 ini napa ada lagi? Hah? Rasulullah 63, Guru Sekumpul 63, Abu Bakar 63, Utsman, Umar 63, Ali 63, Utsman aja yang 80 sekian. Nah, Sudah, mun sudah 40 tahun, 50 tahun ke atas sudah. Ayo sudah, jangan belajar nang neko-neko sudah. Kayak apa supaya kita semakin dekat dengan Allah? Karena sebentar lagi akan hadir menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, cuman ini tadi, nah, kita kada kawa nang handak apa namanya berakhlak tiga tadi. Kada kawa kita. Kenapa? Nafsu selalu timbul. Nafsu ini nang kuat. Maka ujar guru bahari, supaya nang tiga tadi tegawi, nang pertama ibadah secangkal-cangkalnya untuk diketahui Allah aja, ya kalo lah. Nah, yang kedua menuntut ilmu yang fardu ain. Nang ketiga takutan banar tersalah, menjaga banar ketika kita di situ adab-adabnya. Nah, itu tadi akal. Aku kena aja ini nih, bisa aja akal, tapi nafsu ini betimbul. Nah, nafsu ini penghalang besar kita supaya kada beakhlak lawan Allah. Nah, makanya supaya nafsu ini kalah, supaya nafsu ini lemah, ujar perguruan bahari madahkan apa? Ampat nang harus kita gawi. Napa? Satu, jar sidin. Makan jar sidin, bilanya ampat ni kawa menggawi, bisa harat pada perguruan, jar sidin. Bisa harat pada perguruan. Napa? Satu, handak melemahkan nafsu nih, kurangi makan. Mengurangi aja, jangan kada makan, kurangi. Yang tadinya tiga piring, dua piring aja, kayak itu nih yang nah. Nya beda-beda paparutan orang nih. Ada nang kanyang lima piring, hanya kanyang ada jua yang dikurangi aja. Jangan kada makan, mengurangi makan. Maka pantangan ustad-ustad nih kenapa? Rancak saruan soalnya. Ya, sedikit sana tasmiahan baakikah. Ayo guru ai sedikit barang nang ambil berkah, ayo guru ai huluakan dahulu, makan ai sedikit, kena ke sana pulang. Ayo guru ai. Nah, amun sampai sampat lima kali biar nang sewancuh-sewancuh lima wancuh sudah. Nah, ini nih pantangannya nih, kurangi makan. Dua, kurangi guring. Ini nih riyadhahnya orang bahari. Kurangi guring. Tiga, kurangi bergaul. Bukan kada boleh bergaul, silakan banyak relasi, banyak kawan sebanyak-banyaknya. Jangan nang kita gerombol-gerombol ke sana, bergaul ke sana, jangan terlalu rancak, ujar sidin. Akhirnya napa? Tertinggalakan amaliyah-amaliyah, itikaf tertinggalakan, wirid tertinggalakan, berselawat tertinggalakan. Kenapa? Terlalu banyak ubiak-ubiuk, ujar orang tuh. Nah, gerombol sana, ronton ke sana. Nah, itu tuh karena banyak bergaul banar. Tapi munnya setumat menuntut ilmu bergaul, itu lain bergaul, memang niat menuntut ilmu. Nang kada tuh yang sia-sia urusan dunia bergaul tuh, itu menghalangi. Nang terakhir, yang keempat, jangan banyak pandir. Nah, pesan banyak udah. Jangan banyak pandir. Orang pandir nini mengeraskan hati, mengurangi rizki. Nah, itu orang pandir tuh. Ada dalam kitab anu tuh dipadahkan semalam. Nang ulun baca di anu sana. Nah, jadi tiga ini adalah nafsu nang melawan. Nah, supaya mengalahkan nafsu, ampat tadi, kurangi makan, kurangi guring, kurangi bergaul, kurangi bapandir. Nang perlu-perlu aja sudah. Nah, insya Allah bilanya kita kawa menggawi nang ini, maka nafsu kita kalah. Kawa kita tugas kita nang umpat numpang di rumah orang tadi, handak beribadah cangkal, kawa. Coba mun banyak pandir, bebila handak betasbih, kawalah bepandiran lawan subhanallah, subhanallah sambil bepandir, kada kawa. Nah, banyak pandir pang. Nah, maka mudah-mudahan ya Allah kawa menggawinya kita, ya Allah, biar tunggal dikitan ilmunya ada sudah, tinggal mengamalkan, mudah-mudahan bermanfaat ilmunya, ya, khususnya bagi kita, apalagi lebih-lebih gasan keluarga kita. Amin Allahumma amin. Allahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuman wa jam'an jam'an maghfuran wa jam'an mubaraka, tafarraqan tafarraqan ma'suma ya arhamar rahimin. Wahtim lana minka bi khairin ajma'in, wahtim lana bi husnil khatimah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.